Mi esposa me confesó su aventura con una sonrisa que cortaba como el viento de levante en Palma. Es él. ¿Antonio? Raúl. El que siempre odiaste sin razón. Fui a su casa esa misma noche. Con un cuchillo en el bolsillo y el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Listo para acabar con todo. Pero cuando la puerta se abrió, no vi a un rival, vi mi propio reflejo. Desnudo y tembloroso. Recordándome que el amor que negué hace 20 años nunca se fue. El sol de Mallorca entraba a raudales por las persianas rotas de nuestro apartamento en el barrio de Santa Catalina, tiñendo de oro las sábanas revueltas donde Elena y yo habíamos fingido pasión tantas noches. Yo era Antonio. El carpintero de 38 años que arreglaba muebles antiguos para turistas adinerados. El hombre que todos veían como el pilar sólido de una familia modesta. Pero por dentro, era un armario crujiente, lleno de astillas que se clavaban en mi piel cada vez que Elena me tocaba. Nos conocimos en una fiesta de la Plaza Mayor. Ella bailando sevillanas con ese fuego andaluz que contrastaba con mi timidez mallorquina. Me propuso matrimonio después de 3 meses. Como si supiera que necesitaba un ancla para no ahogarme en el mar de mis dudas. Serás un buen padre, me dijo. Y yo asentí. Porque ser padre significaba normalidad. Y la normalidad era mi salvavidas. Raúl había sido mi sombra desde la adolescencia. Crecimos en el mismo pueblo de pescadores cerca de Alcudia, donde el mar olía a sal y a promesas rotas. Él era el chico de ojos verdes que robaba mangos de los huertos y me arrastraba a cuevas escondidas para fumar cigarrillos robados. A los 17. Bajo la luna llena que plateaba las olas, nos besamos por primera vez. ¿Fue torpe? Salado por el sudor y el miedo. Pero real como el latido de mi pecho contra el suyo. Esto es nuestro. Antonio. Nadie lo entenderá, murmuró. Y yo creí que duraría para siempre. Pero Palma nos separó, yo me quedé para cuidar a mi madre viuda. Él se fue a Barcelona a estudiar arquitectura, huyendo de un padre que lo apaleaba por ser blando. Las cartas se volvieron escasas. Las llamadas un eco distante. Hasta que el silencio nos devoró. Oí rumores, Raúl había vuelto. ¿Soltero? Con un estudio propio en el Ensanche. Diseñando villas para los ricos que invadían la isla. Nunca lo busqué. Enterrarlo era mi forma de sobrevivir. Elena y yo teníamos una hija. Sofía. De 6 años. Con rizos negros que heredó de su madre y una risa que iluminaba las tardes nubladas de invierno. Ella era mi centro. Mi razón para levantarme al alba y lijar maderas hasta que las manos sangraran. Pero el matrimonio era un contrato frágil. Sostenido por cenas compartidas en la bóveda y paseos por el paseo marítimo, donde el viento del mar barría las mentiras. Elena trabajaba en una galería de arte en el centro, rodeada de pintores excéntricos y clientes que hablaban de pasión como si fuera un lienzo a la venta. Al principio, su vitalidad me atraía, me hacía sentir vivo. Menos solo. Pero con los años, sus caricias se volvieron rutina. Y yo me perdía en recuerdos prohibidos, el tacto áspero de la arena bajo nosotros. El sabor de Raúl en mi boca. Me masturbaba en la ducha pensando en él. Odiándome después. Jurando que era solo un fantasma. La grieta empezó con mensajes en su teléfono que ella olvidaba borrar. Esta noche. En el puerto. Firmado con una R. La seguí una vez. Desde las sombras de un olivo en Strenk. Viéndola subir a un coche negro con un hombre alto.
de hombros anchos. No lo reconocí entonces. Pero el nudo en mi estómago era familiar. Semanas después. Durante una discusión por dinero, siempre por dinero. El veneno de las clases medias. Explotó, te aburro. Antonio. Necesito algo real. No esta farsa. Y soltó el nombre como una bomba, Raúl. Mi Raúl. Él que había sido mío antes que de nadie. Lo conocí en la galería. Es todo lo que tú no eres, libre. Apasionado. Sus palabras me azotaron como una tramontana. Pero no grité. Solo asentí. Fingiendo indiferencia. Mientras por dentro se abría un abismo. Aquella noche. Solo en el taller. Tallé un corazón roto en un trozo de roble. Las virutas cayendo como lágrimas secas. ¿Por qué él? Era castigo del destino. ¿O algo peor? Recordé la última vez que lo vi. Hace 10 años. En un bar de la calle San Miquel. Estaba borracho. Celebrando un proyecto. Y me abrazó como a un viejo amigo. Te extrañé. Tony. Dijo. Y su aliento olía a anís. Yo me aparté. Casado ya. Con Elena hinchada de embarazo. Vida nueva. Mentí. Y huí. Ahora. Él follaba con mi esposa en camas que yo pagaba con mi sudor. La rabia creció como maleza en un jardín descuidado, quería confrontarlo. Romperle la mandíbula. Reclamar lo que una vez fue mío sin decirlo en voz alta. Los días siguientes fueron un limbo de sonrisas falsas. Llevaba a Sofía al colegio. La veía jugar en el parque de Saceixina con sus muñecas. Y me preguntaba si algún día entendería el caos de los adultos. Elena volvía tarde. Perfumada a jazmín y mentiras. Y se acurrucaba contra mí como si nada. Te quiero. Antonio. Pero necesito esto. Yo la besaba en la frente. Saboreando bilis. Y planeaba en silencio. Compré el cuchillo en una ferretería de Inca. Uno de caza con mango de cuerno. Diciéndole al tendero que era para tallar. Esa mentira me hizo reír. Un sonido hueco que rebotó en las paredes de mi cráneo. La isla parecía conspirar, el calor de julio pegajoso. Las procesiones de la Mare de Déu de la Salud llenando las calles de incienso y cánticos. Recordándome la fe que perdí en mi juventud. Caminaba por el Born. Entre boutiques y cafés. Viendo parejas heterosexuales besarse sin miedo. Y me preguntaba cómo sería si hubiera sido valiente. Raúl vivía en un ático en el Portixol. Con vistas al mar que tanto amábamos. Busqué su dirección en las redes. Vi fotos suyas, maduro. Con barba incipiente y una sonrisa que aún me erizaba la piel. Diseñaba espacios abiertos. Llenos de luz. Lo opuesto a mi vida encerrada. Decidí ir una madrugada. Cuando el alba teñía el cielo de rosa y los pescadores regresaban con redes llenas. Aparqué el viejo Seat en una calle lateral. El cuchillo pesado en mi chaqueta. Subí las escaleras de piedra. El corazón martilleando como olas contra los acantilados de Formentor. Golpeé la puerta con el puño. 3 veces. Seco como un veredicto. Pasos dentro. Una pausa. Y se abrió. Ahí estaba él. En boxers. El pelo revuelto. Los ojos verdes nublados por el sueño. ¿Antonio? ¿Qué coño?
No le di tiempo. Lo empujé adentro, cerrando la puerta de una patada. El apartamento olía a café y sexo reciente. Sábanas revueltas en el sofá. Elena. Mi mujer. ¿Qué le has hecho? Mi voz era un gruñido. El cuchillo ya en mi mano, brillando bajo la luz del amanecer que se colaba por las ventanas. Raúl retrocedió, las manos en alto. Pero no con miedo, con sorpresa. Como si me reconociera de golpe. Tony. Espera. No es lo que piensas. Intenté avanzar. Pero sus palabras me frenaron. Un eco de aquellas noches en la playa. Se sentó en el borde de la cama. Yo de pie. Temblando. El arma apuntando al suelo ahora. Háblame. Joder. ¿Por qué ella? ¿Por qué ahora? Él suspiró, pasándose las manos por la cara. Y empezó a hablar. Elena lo había contactado meses atrás. No por casualidad, por venganza. Me dijo que tú. Que nosotros. Lo sabía todo. Desde el principio. El mundo se inclinó. Recordé las noches en que Elena husmeaba mi teléfono viejo. Las fotos borrosas de adolescencia que borré tarde. Ella lo usó contra ti. Antonio. Me buscó para herirte. Para obligarte a admitir lo que escondes. Las palabras cayeron como piedras en un pozo seco. Elena. Mi ancla. Mi verdugo. Había encontrado cartas antiguas, escondidas en una caja bajo la cama. Reliquias de Raúl que guardé como talismanes. En lugar de confrontarme, planeó esto, seducirlo. Hacerlo su amante. Forzar mi mano. Quería que sufrieras como ella sufre tu frialdad en la cama. Dijo Raúl. Y su voz se quebró. Pero yo. No pude. Te amo todavía. Tony. Siempre lo hice. El cuchillo cayó al suelo con un clan metálico que resonó como un disparo. Me derrumbé contra la pared. Las rodillas fallando. El aire escapando de mis pulmones en sollozos ahogados. 20 años de mentiras se desmoronaron en ese ático con vistas al mar infinito. Raúl se acercó. Tente ti. Y me envolvió en sus brazos. El mismo abrazo de antaño. Cálido y salado. Lo siento. Murmuró en mi pelo. Lo siento tanto. Pero el dolor no era solo mío, era nuestro. Un lazo roto que sangraba de nuevo. Salí de allí al mediodía. El sol abrasador castigando mi piel como un juicio divino. Caminé por el puerto. Entre yates relucientes y vendedores de ensaimadas. Sintiéndome expuesto. Crudo. Llamé a Elena desde un teléfono público. Mi voz plana como el mar en calma. Lo sé todo. Ven a casa. Ella llegó esa tarde. Sofía en la guardería. Con el maquillaje corrido y los ojos rojos. Antonio. Por favor. Era para despertarte. Intentó tocarme. Pero me aparté. El tacto de Raúl aún fresco en mi memoria. Me usaste como a un mueble roto. ¿Sabes lo que eso hace? Le conté todo, las noches en la playa. Los besos robados. El amor que negué por miedo a la isla que nos vio nacer. Ella lloró. No de remordimiento.
sino de rabia contenida. Podrías haberlo dicho. Podríamos haberlo arreglado. Pero ya era tarde. Pedí el divorcio esa semana. En un abogado de la calle Colón. Papeles fríos que sellaban el fin. Sofía se quedaría conmigo. Elena se iría a Sevilla con su familia, llevando el peso de su propia traición. Raúl y yo nos encontramos en secreto al principio, cafés en Esbaluar. Paseos por el Parc de la Mar donde el agua lamía los muros antiguos. Hablábamos de todo y de nada, de diseños fallidos. De maderas que se quiebran. De cómo el mar siempre regresa a la orilla. Una noche. En su ático. Nos besamos de nuevo. No con la torpeza de la juventud, sino con la urgencia de los perdidos. Sus manos en mi espalda eran mapas de cicatrices olvidadas. Y por primera vez. No huí. Pero la isla no perdona los secretos. Rumores corrieron como el viento siroco, el carpintero divorciado. El arquitecto soltero. Sus sombras entrelazadas en bares del gótico. Mi madre, devota de la Virgen, me miró con ojos de vidrio roto. Hijo, ¿qué has hecho? Le dije la verdad. Palabras que quemaban la garganta. Y ella solo asintió, abrazándome como en la infancia. Elena, ¿desde lejos? Envió cartas, encuentra tu paz. Antonio. Yo perdí la mía. Su IHN era un eco distante. Pero real, oí que se metió en terapia. Que pintaba cuadros oscuros de traiciones. Sofía lo tomó mejor de lo esperado. Papá. ¿Raúl es tu novio como mamá tenía un amigo? Su inocencia me desarmó. Y le expliqué con dibujos en la arena de Calamajor, el amor es como el mar. Cambia de forma pero siempre moja la orilla. Ella rió. Y en esa risa vi redención. Los meses pasaron. El verano dio paso a un otoño suave. Con higos maduros cayendo en los patios. Raúl y yo construimos algo nuevo, un taller compartido en las afueras. Donde diseñaba muebles que él esbozaba. Formas orgánicas que fluían como nuestras vidas. No era perfecto las noches de insomnio. Los miedos que aún acechaban. Pero era honesto. Caminábamos por el dique al atardecer. Manos entrelazadas sin vergüenza. El sol hundiéndose en el horizonte como una promesa cumplida. A veces. Miro el mar desde el balcón y me pregunto, ¿y si no hubiera ido esa noche? ¿Cuántos años más en la oscuridad? La verdad duele. Pero libera. Y en Palma. Donde el viento lleva secretos al olvido. Aprendí que el amor verdadero no se confronta con cuchillos. Sino con el coraje de abrir la puerta. El eco de la puerta cerrándose detrás de mí resonaba en mi cabeza mientras bajaba las escaleras del ático de Raúl. El cuchillo olvidado en el suelo como un testigo mudo de mi colapso. El aire de Palma era espeso esa madrugada de julio. Cargado de sal y el aroma dulzón de las bugambillas que trepaban por las fachadas blanqueadas. Mis pasos eran torpes. Las piernas de gelatina. Y me apoyé en una pared para no caer. ¿Qué acababa de pasar? Elena. Mi esposa de 10 años. La madre de mi hija. Había orquestado esta farsa no por deseo, sino por venganza. Y Raúl. Dios. Raúl. Su confesión colgaba en el aire como humo, te amo todavía. Palabras que había enterrado bajo capas de negación. Ahora expuestas al sol implacable de la isla. Llegué a casa tambaleándome.
El SEAT aparcado de cualquier manera en la calle estrecha de Santa Catalina. El apartamento estaba en silencio. Sofía durmiendo en su habitación con el ventilador zumbando como un insecto perezoso. Me desplomé en el sofá. El mismo donde Elena y yo veíamos reposiciones hasta altas horas. Fingiendo intimidad. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de tristeza, sino de una rabia pura. Visceral. Que me hacía apretar los puños hasta que las uñas se clavaban en las palmas. ¿Cómo había llegado a esto? Yo. Antonio. El hombre que lijaba imperfecciones en la madera para que todo pareciera perfecto. Había dejado que mi vida se astillara sin repararla. Recordé el día de nuestra boda. En la Catedral de Palma. Con el órgano retumbando himnos que ahogaban mis dudas. Elena radiante en su vestido de encaje. Yo con el traje alquilado que me picaba en el cuello. Por siempre. Juramos ante el altar. Pero en mi mente flotaba el rostro de Raúl. Su risa en la playa de Alcudia. Elegí la seguridad, un trabajo estable en el taller de mi tío. Una familia que encajaba en el molde católico de la isla. Gay en Mallorca era un susurro. Un escándalo que se barría bajo la alfombra de las procesiones y las fiestas patronales. Mi madre. Con su rosario eterno. Me había inculcado que el amor verdadero era el que bendecía la iglesia. Así que reprimí. Casé. Construí una jaula dorada. Elena lo supo pronto. Al principio. Pensé que era mi imaginación, sus miradas cuando me cambiaba. La forma en que evitaba el sexo alegando cansancio. Una noche. Después de un congreso de arte en Barcelona. Volvió con un brillo extraño en los ojos. Vi a un viejo amigo tuyo. Dijo casualmente. Mientras pelaba naranjas en la cocina. Raúl. Me contó anécdotas divertidas de vuestra juventud. Mi corazón se detuvo. Pero fingí indiferencia. Cortando el pan con manos temblorosas. Esa fue la semilla. Meses después. Encontré la caja, cartas amarillentas. Una foto nuestra en la cueva. Besándonos con la inocencia de los 17. Elena las había desenterrado durante una limpieza. Y en lugar de hablar, planeó su revancha. Su aventura empezó sutil, quedadas de trabajo en la galería. Tardes que se extendían hasta la medianoche. Yo lo ignoraba. Atribuyéndolo al estrés de Sofía. Que empezaba el colegio y exigía cuentos cada noche. Pero el perfume ajeno en su ropa. Las marcas en su cuello que disfrazaba con pañuelos. Me carcomían. Una semana antes de la confrontación. La seguí hasta el Portixol. La vi entrar en el edificio de Raúl. Riendo con esa carcajada que una vez me enamoró. Me quedé allí. En el coche. Fumando un paquete entero. Imaginando escenas de violencia que me avergonzaban al amanecer. Ahora. Con la verdad desnuda. El odio se volvía hacia mí mismo. ¿Por qué no lo admití? ¿Por qué dejé que el miedo me convirtiera en un extraño en mi propia piel? Me levanté. Entré en la cocina y saqué una botella de hierbas de Mahón. El licor que quema la garganta como la culpa. Bebí directamente del cuello. El fuego bajando hasta el estómago. Y planeé. No mataría a nadie, eso era el pánico hablando. Pero confrontaría a Elena. Haría que pagara por arrastrarme al borde del abismo. El sol salió. Tiñendo el cielo de un naranja feroz. Y Sofía se despertó con su pijama de princesas. Papá. ¿Por qué lloras?
La abracé fuerte, inhalando su olor a champú de fresa. Y le mentí, sueño malo. Mi amor. Vamos a hacer tortitas. Preparamos el desayuno juntas. Harina volando como nieve en la encimera. Y por un momento, el mundo se redujo a eso, su risita cuando el sirope goteaba. Pero Elena entró. Fresca como si nada. Con un vestido floreado que ondeaba como una bandera de falsa inocencia. Buenos días. ¿Familia? Su beso en mi mejilla fue veneno. Trabajé ese día en el taller, serrando tablas de pino con una furia que hacía saltar astillas como chispas. Los clientes turistas ingleses queriendo mesas rústicas charlaban de cruceros y vinos, ajenos a mi tormenta interna. Al atardecer, cerré temprano y caminé hasta la catedral, donde el gótica se erguía como un dedo acusador. Me senté en un banco del parque adyacente, viendo a los vendedores ambulantes ofrecer souvenirs. Y llamé a Raúl. Necesito verte. ¿Solo? Su voz al teléfono era suave. Cautelosa, ven al estudio. Hablaremos. El estudio estaba en una finca rehabilitada en el ensanche, con vigas expuestas y planos extendidos sobre mesas de cristal. Raúl me esperaba con 2 cafés. Su camisa remangada revelando el tatuaje en el antebrazo, una ola estilizada. La misma que nos hicimos en un arrebato adolescente en un garito de Inca. Siéntate. Tony. Hablamos durante horas. El sol poniente filtrándose por las claraboyas. Me contó cómo Elena lo contactó, un mensaje en Instagram. Conozco tu historia con Antonio. Él me lo ocultó todo. Lo sedujo con promesas de ayudarte a recuperarlo. Pero Raúl se resistió al principio. No quería ser el villano en tu matrimonio, dijo. Y sus ojos se nublaron. Pero ella insistió. Y yo cedí, pensando que te obligaría a reaccionar. La traición de Elena era un laberinto, no solo me engañó, sino que manipuló a Raúl para desenterrar mi secreto. Quería que lo vieras. Que admitieras que no me amas como hombre. Me confesó después, en una carta que llegó semanas más tarde. Pero en ese momento, con Raúl frente a mí, solo sentía alivio mezclado con terror. ¿Y ahora qué? Pregunté. Mi voz un hilo. Él extendió la mano, rozando la mía. ¿Ahora? Decides. Pero yo estoy aquí. Regresé a casa con el pecho oprimido. La decisión fermentando como vino en barrica. Elena preparaba la cena. Paella humeante que llenaba el aire de azafrán y marisco. Sofía jugaba en el suelo con bloques, construyendo torres que se derrumbaban como mi mundo. Hablemos, dije. Y la llevé al dormitorio, cerrando la puerta. Le conté lo de la noche anterior. El cuchillo. La confesión de Raúl. Sus ojos se abrieron como platos. Luego se endurecieron. Era para ti. Idiota. Para que dejaras de fingir. Te acuestas conmigo como si fueras un muerto. Antonio. ¿Crees que no lo noto? La discusión escaló. Voces contenidas para no alertar a Sofía. Palabras como cuchillos volando, eres un cobarde. Me traicionaste por venganza. Ella lloró, golpeando mi pecho con puños pequeños. Te amé lo suficiente para quedarme. Pero no para vivir una mentira.
Yo la abracé entonces. No por amor, sino por piedad compartida. Lo siento, murmuré. Pero se acabó. Esa noche dormimos en camas separadas. El silencio espeso como niebla. Al amanecer, llamé al abogado. Un viejo conocido del taller que manejaba divorcios discretos. Custodia compartida. Pensión justa. Aconsejó. Elena accedió sin pelear. Empacando maletas con eficiencia fría. Volveré por Sofía el fin de semana. Su beso de despedida fue seco. Como un adiós a un extraño. Sola con mi hija. La casa se sintió vasta. ¿Vacía? La llevé a la playa de Campere Antoni, donde las olas lamían la arena dorada. Y le construimos castillos con cubos plásticos. Papá. ¿Mamá vuelve? Preguntó. Sus deditos enterrados en la arena. Vuelve siempre. Mi sol. Pero las cosas cambian. Como el mar. Ella asintió. Seria. Y corrió a perseguir cangrejos. En ese momento, supe que sobreviviría por ella. Raúl me llamó esa tarde, cena en mi casa. Sin presiones. Dudé. Pero fui. El ático estaba iluminado por velas. Pescado fresco a la plancha y una botella de Vinisalem. Hablamos de trivialidades, el tráfico en el túnel. La fiesta de San Joan. Pero bajo la superficie bullía lo no dicho. Después de la cena. En el balcón con vistas a la bahía. Me besó. Fue suave. Exploratorio. Despertando nervios dormidos. Respondí. Mis manos en su cintura. Y por primera vez en años. El deseo fue puro. Sin culpa. Pero el placer vino con pánico. Me aparté. Jadeante. No puedo. Aún no. Él asintió. Sin presionar. Tómate tu tiempo. Tony. Yo esperé 20 años. Esa noche. Solo en la cama fría. Soñé con nosotros jóvenes. Corriendo por dunas. Libres. Desperté con el corazón acelerado. Sabiendo que el camino de vuelta no existía. Las semanas siguientes fueron un torbellino de papeles legales y noches en vela. El abogado de Palma. Con su oficina atestada de expedientes amarillentos. Me explicó los detalles, división de bienes. Custodia alterna. Una pensión que me dejaría raspando hasta el próximo encargo. Elena se mudó a un apartamento temporal en el centro. Cerca de la galería. Y las visitas de Sofía se convirtieron en un ritual tenso, recogidas en la puerta. Sonrisas forzadas. La niña en medio como un puente frágil. Papá. ¿Por qué mamá y tú no duermen juntos? Preguntó una vez. Mientras coloreábamos en la mesa de la cocina. Porque los adultos a veces necesitan habitaciones separadas para soñar mejor. Le dije. Y ella aceptó con la fe de los niños. Mi taller se convirtió en refugio. Lijaba superficies hasta que brillaban. Tallaba detalles intrincados en cabeceras de cama, corazones entrelazados para parejas que sí se amaban abiertamente. Los clientes notaban mi distracción. Pero atribuían al divorcio. Chismes que corrían por Santa Catalina como el viento entre los tendederos. Pobre Antonio. Con una mujer así. Murmuraban las vecinas en el mercado de Olivar.
No sabían la mitad. Yo. Por mi parte. Evitaba los espejos, el hombre que me devolvía la mirada tenía ojeras profundas. Una barba descuidada que disimulaba la mandíbula tensa. Raúl era una constante sutil. Mensajes matutinos, buenos días. ¿Dormiste? Llamadas breves sobre un proyecto conjunto, quería que diseñara muebles para una villa en Della. Algo que fluya como nosotros. Nos veíamos en cafés neutrales. Como el Forn del Santo Cristo. Donde el aroma a pan recién horneado ahogaba las confesiones. Hablaba de su vida post-Barcelona, el estudio exitoso. Las relaciones fugaces con turistas que venían y se iban como las olas. Pero siempre con un vacío. Ninguno era tú. Tony. Siempre fuiste tú. Sus palabras me desarmaban. Despertando un hambre que había reprimido con pornografía clandestina y sueños interrumpidos. Una tarde de agosto. El calor asfixiante obligando a las persianas cerradas. Recibí una llamada de mi madre. Ven a comer. Hijo. Trae a la niña. Su casa en el pueblo de Binissalem era un oasis de viñedos y silencio. Con su jardín de limoneros que perfumaba el aire. Sofía corrió a jugar con las gallinas. Y mi madre me sirvió gazpacho frío. Sus ojos escrutándome sobre la mesa de mármol. Elena me lo contó todo. Dijo al fin. Sin preámbulos. El cucharón tintineó en su mano. ¿Es verdad lo de él? Tragué saliva. El gazpacho bajando como ácido. Sí. Mamá. Raúl. Lo amo. Siempre lo amé. Esperé el juicio. El rosario agitado en reproche. Pero ella solo suspiró. Extendiendo la mano arrugada sobre la mía. Tu padre era igual. ¿Sabes? Murió con ese secreto. No te conviertas en él. Antonio. Vive. Sus palabras fueron un bálsamo inesperado. Esa noche. Conté a Sofía una versión infantil, papá tiene un amigo especial. Como en los cuentos donde los príncipes se quieren de verdad. Ella parpadeó. Luego sonrió. Como Elsa y Anna. Su aceptación me rompió. Lágrimas cayendo en su pelo mientras la arropaba. El primer encuentro real con Raúl después de la confesión fue en su ático. Una noche de tormenta que azotaba Palma con relámpagos que iluminaban la bahía como flashes de memoria. Llevé vino de la bodega familiar. Mis manos sudando en la botella. Él abrió la puerta descalzo. Con jeans desgastados y una camiseta que ceñía sus hombros. Entra. El mar está furioso. Cenamos ensalada de tomate con queso de Mahón. Hablando de arquitectura y carpintería. Pero la electricidad crepitaba entre nosotros. Después. En el sofá. Su mano en mi rodilla fue el detonante. Nos besamos con hambre acumulada. Lenguas explorando como en la juventud. Pero con la madurez de cuerpos marcados por el tiempo. Hicimos el amor en su cama. Lenta al principio. Tentative. Como si temiera rompernos. Sus dedos trazaron las líneas de mi espalda. Cicatrices invisibles de años reprimidos. Eres hermoso. Tony. Murmuró contra mi cuello. Y yo creí por primera vez que era verdad. El clímax fue un estallido. Oleadas de placer que me dejaron temblando. Vulnerable. Después. Acurrucados bajo las sábanas. El trueno retumbando afuera.
Hablamos. De miedos, el suyo a ser el maricón del pueblo. El mío a perder a Sofía. De sueños, un futuro sin jaulas. Pero la realidad irrumpió pronto. Elena, en una visita de custodia, notó el cambio en mí, la ligereza en mi paso. El teléfono que vibraba con mensajes de guerra. «¿Estás con él? ¿Verdad?», dijo. Voz afilada como un cincel. Asentí. Sin arrepentimiento. Sí. Y es real. Ella se derrumbó en la cocina. Sollozando. Pensé que te salvaría. Antonio. Que el divorcio te obligaría a elegirme. Su confesión fue cruda, la aventura había sido un grito de auxilio. Un intento desesperado de reavivar lo muerto. Te amaba lo suficiente para odiarte. La abracé. Por última vez. Y le deseé paz. Los rumores se extendieron como incendio en pino seco. En el taller. Un cliente homofóbico canceló un pedido, en el mercado. Miradas sesgadas de vecinos devotos. Pero también hubo aliados inesperados, mi tío. El dueño del taller. Me dio una palmada en la espalda. El amor es el amor. Sobrino. Sigue tallando. Raúl y yo nos mudamos juntos en septiembre. A una casa modesta en el terreno. Con jardín para Sofía y taller adjunto. Diseñamos muebles innovadores, mesas con patas curvadas como abrazos. Sillas que se entrelazaban como amantes. Navidad llegó con luces en el paseo marítimo. Y por primera vez. La celebramos como familia reconfigurada. Elena trajo regalos. Una tregua frágil, mi madre bendijo la mesa con un «que Dios os guarde». Sofía colgó bolas en el árbol. Cantando villancicos. Y Raúl me tomó la mano bajo la mesa. Un gesto simple que valía más que cualquier juramento. Aún había noches oscuras. Cuando el pánico me despertaba sudando. Temiendo que todo se desvaneciera. Pero Raúl me anclaba. Susurrando, estamos aquí hasta que el sueño volvía. ¿La isla? Con su mar eterno. Nos enseñó que las tormentas pasan. Dejando conchas rotas en la orilla como recordatorios de supervivencia. El invierno en Palma es engañoso, días de sol tibio que invitan a olvidar el frío que se cuela por las rendijas. Noches donde el viento del norte aúlla como un lobo herido. Nuestra casa en el terreno se llenaba de vida nueva, el olor a café por las mañanas. Mezclado con el de la madera fresca que apilaba en el porche, las risas de Sofía correteando con su bicicleta nueva. El chirrido de las ruedas sobre el empedrado. Raúl transformaba el espacio con su ojo arquitecto, estanterías flotantes que parecían desafiar la gravedad. Un ventanal que capturaba el amanecer sobre la sierra de Tramuntana. Yo contribuía con mis manos callosas. Ensamblando piezas que encajaban a la perfección. Como si nuestra unión fuera un mueble bien construido, sólido. Pero con juntas que permitían movimiento. Sofía se adaptó con la resiliencia de los niños. Llamando a Raúl tío Ray al principio. Luego simplemente Ray. Como si siempre hubiera estado allí. Le enseñaba a dibujar planos simples, casas con torres de dragones. Y ella le respondía con garabatos de colores que él enmarcaba en la pared. Elena venía los fines de semana. Recogiendo a la niña con un beso en la mejilla y una mirada que ya no era de daga. Sino de resignación. «Se ve feliz», comentó una vez. Mientras cargaba la mochila de Sofía. «Gracias por cuidarla». Asentí. Sin rencor. Su terapia. Oí.
La había llevado a pintar series de cuadros abstractos, rojos furiosos que se diluían en azules serenos. Catarsis en lienzo. Mi madre se convirtió en una visitante regular, trayendo ensaimadas rellenas de cabello de ángel y contándome chismes del pueblo. Tu primo se casa con una alemana. Imagínate. Nunca mencionaba el pasado. Pero en sus abrazos había perdón tácito. Una tarde, mientras podábamos los limoneros, soltó: la vida es como este árbol. Antonio. Ramas torcidas, pero frutos dulces si las cuidas. Lágrimas picaron mis ojos, ella, la devota que rezaba por mi conversión, había elegido el amor sobre el dogma. El trabajo floreció. Raúl consiguió un contrato para reformar una finca en Valdemosa. Y yo diseñé los muebles interiores, camas con dosel de roble curvado, evocando las cuevas de nuestra juventud. Viajamos allí un fin de semana, dejando a Sofía con mi madre. Y el viaje fue un bálsamo. La carretera serpenteante entre olivos centenarios. El monasterio de Chopin asomando como un secreto. Y al llegar, la finca, paredes de piedra viva, vistas al valle neblinoso. Hicimos el amor en una habitación con chimenea crepitante, el fuego proyectando sombras danzantes en nuestras pieles. Esto es libertad, murmuró Raúl, trazando mi pecho con un dedo. Y lo era, no más mentiras. No más cuchillos en el bolsillo. Pero las sombras persistían. En el taller, un proveedor de Inca, un tipo burdo con bigote espeso, soltó un chiste homofóbico mientras cargaba tablas. Cuidado, Antonio. No vaya a ser que tú, socio, te convierta en marica. Reí forzado. Pero por dentro hirvió. Esa noche, se lo conté a Raúl. Y él me abrazó fuerte. Ignóralos. Somos más que sus palabras. Pero el incidente sembró duda. ¿Y si Sofía lo oía en el colegio? ¿Y si la isla? Con su tradición conservadora, ¿nos rechazaba? La respuesta vino inesperada. En la escuela de Sofía, una maestra lesbiana abierta, con pareja y todo, organizó una charla sobre familias diversas. Asistí. Nervioso. Con Raúl a mi lado. Padres curiosos. Algunos murmurando. Pero la mayoría aplaudiendo al final. Sofía corrió a nosotros después. Orgullosa: papá. Conté que Ray es mi familia. Ese momento, bajo el sol de febrero que calentaba los bancos, disipó nubes. Elena encontró su camino también. Volvió de Sevilla para una exposición en la galería. Y nos encontramos por casualidad en el Born. Estaba radiante, con un collar de turquesas que realzaba sus ojos. He vendido la serie de traiciones, dijo, sonriendo. Y estoy saliendo con alguien. Una mujer. Parpadeé. Sorprendido. Pero aliviado. Me alegro. De verdad. Compartimos un café en una terraza, hablando como viejos amigos, riendo de los errores pasados. Te perdono, me dijo al despedirse. Y perdóname tú. La primavera trajo renacimiento, flores de almendro cubriendo las colinas como nieve rosa. Y nosotros plantando un huerto en el jardín, tomates, albahaca, sueños en tierra fértil. Hicimos una cena para amigos selectos, mi tío y su esposa, la maestra de Sofía, un par de clientes liberales.
Brindamos con cava de Consell. Y Raúl dio un discurso improvisado, a las segundas oportunidades. Que saben mejor que las primeras. Risas. Abrazos. Y por primera vez, me sentí parte de algo mayor que mi armario roto. Pero el clímax emocional llegó en verano. Durante la nit de foc en Palma. La ciudad estallaba en petardos y hogueras. El aire cargado de pólvora y euforia. Sofía dormía en casa de mi madre. Y Raúl y yo nos perdimos en la multitud del Parc de la Mar. Bailamos al ritmo de tambores. Sudados y vivos. Sus labios en mi oreja, te amo. Tony. En un arrebato. Lo besé allí. En público. Bajo las estrellas artificiales. Un par de silbidos. Pero más aplausos. Fue catártico. Un quiebre de cadenas. De vuelta a casa. Exhaustos. Hicimos planes, un viaje a Barcelona. Quizás adoptar un perro. La vida no era un cuento de hadas o facturas. Discusiones tontas sobre quién lava los platos. Pero era nuestra. Y en las noches tranquilas. Con el mar susurrando a lo lejos. Sabía que la verdad, por dolorosa que fuera, nos había salvado. El otoño pintó palma de ocres y rojos. Las hojas de los plátanos en el paseo del Borne crujiendo bajo botas apresuradas. Nuestra rutina se había solidificado, mañanas de café compartido en el porche. Con el sol filtrándose a través de las persianas de madera que yo mismo había tallado, tardes en el taller. Donde Raúl esbozaba sobre mi hombro mientras yo ensamblaba. Nuestras ideas fusionándose como venas en una hoja. Sofía. Ahora con coletas más largas y un vocabulario que incluía arquitectura. Nos dibujaba como superhéroes, papá con martillo. Ray con lápiz mágico. Pero bajo la superficie. Las grietas emocionales aún supuraban. Sueños recurrentes me asaltaban, el cuchillo en mi mano. La puerta abriéndose a un Raúl ensangrentado. Elena riendo desde las sombras. Despertaba empapado. El corazón galopando. Y Raúl me calmaba con besos somnolientos. Es el pasado. Amor. Déjalo ir. Intentaba. Pero el miedo a la pérdida era un ancla oxidada. ¿Y si Elena cambiaba de idea sobre la custodia? ¿Y si mi madre, en un arrebato de fe, nos repudiaba? La primera prueba vino con la familia de Raúl. Él había evitado mencionarlos. Pero una carta llegó de su padre en el pueblo: hijo. Oí rumores. Vuelve a casa. Arreglemos esto como hombres. Raúl palideció al leerla. Arrugando el papel como un mapa equivocado. No iré. Me echó hace años. Gritándome que era una vergüenza. Lo abracé. Sintiendo su rigidez. Entonces no vas. Pero si quieres. Te acompaño. Al final. Escribió una respuesta corta: soy feliz. ¿Acepta o no? Es tu problema. Quemamos la carta en la chimenea. Las llamas devorando palabras tóxicas. Y esa noche hicimos el amor con urgencia. Reclamando territorio. Elena, por su parte, florecía en su nueva vida. Vino de visita con su pareja. Una pintora catalana llamada Marta. De pelo corto y ojos vivaces. Cenamos en la Rosa Bermutería. Vermut helado lubricando conversaciones incómodas. Somos aliados ahora. Dijo Elena. Alzando la copa.
Por las verdades que duelen pero liberan. Marta contó anécdotas de exposiciones en Madrid. Y por primera vez vi a Elena relajada. Sin la armadura de esposa traicionada. Sofía las adoraba. Llamando a Marta, tía artista. Al despedirnos, Elena me apartó, si te hace daño. Dímelo. Aún me importas. Su preocupación era genuina. Un puente reconstruido sobre el abismo. En el trabajo. Un encargo grande nos unió más, una villa en Son Vida para un empresario alemán. Minimalista y lujosa. Raúl diseñó los espacios abiertos. Inundados de luz. Yo los amueblé con piezas personalizadas, una mesa de comedor con incrustaciones de olivo mallorquín. Evocando raíces. Durante las semanas de instalación. Dormimos en la finca. Explorando cuevas cercanas como en la juventud. Una noche. Bajo un cielo estrellado. Raúl sacó una cajita, no es un anillo aún no. Pero es un compromiso. Dentro. 2 brazaletes de plata con olas grabadas. Idénticos a nuestro tatuaje. Para recordarnos que navegamos juntos. Lágrimas calientes rodaron, era el gesto que necesitaba. Pero el clímax de la sanación llegó con una crisis. Sofía enfermó, fiebre alta. Tos que rasgaba la noche. La llevamos al hospital Son Espases. Pasillos estériles oliendo a desinfectante. El pánico apretando mi pecho como una prensa. Raúl sostuvo mi mano en la sala de espera. Elena llegó corriendo desde el aeropuerto. ¿Mi niña? Sollozó. Y nos abrazamos los 3. Un nudo de padres aterrorizados. Horas después. El médico anunció, bronquitis. Nada grave. Pero en esa vigilia. Compartiendo café amargo de máquina. Hablamos sin filtros. Gracias por ser su familia. Le dije a Elena. ¿Y a ti? Por dejarme entrar. Respondió ella. Raúl. Callado. Solo apretó mi hombro. Sofía se recuperó rápido. Volviendo al colegio con cuentos exagerados de mi aventura en el hospital. La vida retomó su curso. Pero el incidente nos unió, cenas familiares quincenales. Donde Marta traía postres catalanes y reíamos de tonterías. Mi madre se unió una vez. Bendiciendo la mesa con gracia improvisada, por los lazos que el Señor teje. Torcidos o derechos. Navidad ese año fue mágica. Árbol adornado con bolas de vidrio soplado en la bisbal. Regalos envueltos en papel de mapas antiguos. Sofía recibió un set de herramientas en miniatura. Para ser carpintera como papá. Raúl y yo intercambiamos brazaletes en privado. Un voto silencioso. Elena envió una postal desde Barcelona, feliz todo. Besos a mi familia extendida. Con el año nuevo. Miré atrás, del cuchillo a los brazaletes. De la negación a la aceptación. ¿La isla? Con sus vientos caprichosos. Me había moldeado. Y en las mañanas. Despertando con Raúl a mi lado. Su aliento cálido en mi nuca. Sabía que la verdad no era un fin. Sino un comienzo. La primavera de 2026 trajo lluvias torrenciales que hincharon los torrentes de la sierra. Convirtiendo Palma en un mosaico de charcos reflectantes y arcoíris efímeros. Nuestra casa en el terreno bullía de proyectos, el huerto florecía con tomates cherry rojos como labios besados. Y Sofía plantaba semillas de girasoles. Prediciendo serán tan altos como Ray.
Raúl y yo habíamos formalizado el taller como Sociedad Olas y Madera S.L. Atrayendo clientes de fuera, un hotel boutique en Formentor que quería suites ecológicas. El éxito era dulce. Pero efímero, cada encargo recordaba que la estabilidad era un equilibrio precario. Las sombras del pasado aún alargaban tentáculos. Una noche, revisando papeles viejos en el desván, encontré la caja de cartas de Raúl, palabras garabateadas en papel barato. Te echo de menos como el mar a la luna. Lágrimas inesperadas cayeron. No de dolor, sino de gratitud por lo que sobrevivió. Se lo mostré a él. Y leímos juntas, riendo de la ortografía torpe de la juventud. Éramos tan puros, dijo, besándome la sien. Pero la caja también trajo recuerdos de Elena, una foto de nuestra luna de miel en Menorca. Sonrisas forzadas en la playa de Vinibeca. La llamé al día siguiente, ¿quieres la foto? Guárdala tú, respondió. Es parte de tu historia. Sofía empezó a preguntar más, ¿por qué mamá y tú os separasteis? ¿Fue por Ray? La honestidad era un filo doble. Pero elegí la verdad suave. Mamá y papá se querían. Pero de forma diferente. Como amigos. Y Ray llegó porque papá lo necesitaba. Ella frunció el ceño. Luego sonrió, como en la peli de los dos papás. Su normalidad me desarmaba, los niños. Pensé. Son los verdaderos sabios. Un conflicto surgió con el padre de Raúl. Llamó un domingo. Voz ronca por el vino, he oído que vives en pecado. Ven. Hijo. Antes de que sea tarde. Raúl colgó. Temblando. Y salimos a caminar por la costa. El mar agitado reflejando su tormenta interna. Me crió a golpes. Tony. Por ser débil. Pero yo soy fuerte ahora. Lo animé a confrontar. Y una semana después, fuimos al pueblo. La casa paterna era un caserón decrépito. Olivos secos en el patio. El viejo, encorvado por años de viñedos, nos miró con desprecio. Esto es una vergüenza. Raúl. Erguido. Respondió, es mi vida. Acéptala o despídete. Silencio pesado. Luego un gruñido, al menos traes estabilidad. No era perdón. Pero un cese de hostilidades. De vuelta. Raúl lloró en mis brazos, gracias por estar. Elena anunció su compromiso con Marta en verano. Una boda civil en Barcelona. Nos invitó, sería bonito que Sofía viera familias unidas. Fuimos. El viaje en tren serpenteando por la costa. Sofía emocionada por dos mamás. La ceremonia fue íntima. En un jardín con jazmines. Votos que hablaban de resiliencia. Elena, radiante en pantalón blanco. Me abrazó después, somos libres. Antonio. Bailamos un vals torpe. Riendo como en los viejos tiempos. En Palma. El éxito del taller atrajo atención, un artículo en el Diario de Mallorca. La pareja que diseña sueños mallorquines. Fotos nuestras en el estudio. Manos entrelazadas sobre un plano. Reacciones mixtas, felicitaciones de aliados. Trolls anónimos en redes. Pero el apoyo local creció, una asociación LGBT nos invitó a hablar en un evento en Canalomar. Nervioso en el podio. Conté mi historia, del armario al balcón.
Del miedo al amor. Aplausos atronadores. Y Raúl. En primera fila. Con ojos brillantes. Sofía. Inspirada. Empezó un diario, dibujos de nuestra familia. Con globos de diálogo, te quiero. Lo leíamos en voz alta. Corrigiendo sus faltas con cariño. Mi madre. Ahora abuela oficial. Tejía mantas para el nido de amor. Pero el verdadero clímax fue interno, una noche de insomnio. Caminé solo por la playa de Illetas. Olas lamiendo mis pies descalzos. Pensé en el cuchillo. En la puerta abierta. En la verdad que salvó y destruyó. Soy gay. Dije al mar. Voz perdida en el rumor. Liberador. De vuelta. Desperté a Raúl con besos, casémonos. Oficial. Planeamos una ceremonia pequeña. En la playa de Alcudia. Donde todo empezó. Invitados selectos, familia. Amigos. Elena y Marta. Bajo la luna. Con Sofía esparciendo pétalos. Intercambiamos votos, en tormentas y calmas. Juntos. Besos al lado. Aplausos. Y el mar testigo eterno. La vida postboda fue cotidiana magia, viajes a Ibiza para inspiración. Cenas improvisadas con paella de marisco. Desafíos venían, discusiones por presupuestos. Noches de cansancio. Pero lo resolvíamos con honestidad. No cuchillos. El año giró hacia el invierno de 2026. Palma envuelta en una niebla suave que difuminaba los contornos. Como si la isla conspirara para un cierre sereno. Nuestra boda en Alcudia había sido un faro, fotos en la arena con Sofía entre nosotros. Sonrisas genuinas que enmarcamos en el salón. El taller prosperaba, expandimos a exportaciones. Muebles que viajaban a Europa con el sello hecho con amor en Mallorca. Raúl diseñaba ahora espacios inclusivos, cafés con rincones para parejas del mismo sexo. Y yo tallaba detalles que contaban historias, nudos celtas para lazos eternos. Sofía. A punto de cumplir 7. Empezó clases de natación en la piscina municipal. Chapoteando con otros niños mientras Raúl y yo la animábamos desde las gradas. Mira. Papá. Soy sirena. Gritaba. Y su alegría era antídoto para cualquier resabio de duda. Elena y Marta visitaban más. Trayendo a su perra labrador. Y las tardes se llenaban de juegos caóticos, persecuciones por el jardín. Meriendas de coca de patata. Mi madre. Con 75 inviernos en los huesos. Confesó un secreto propio, tu abuelo y yo tuvimos un amor prohibido una vez. Antes de casarnos. Su revelación. Susurrada sobre chocolate caliente. Cerró círculos. Vive sin arrepentimientos. Hijo. El padre de Raúl envió una carta reconciliadora, orgulloso de ti. A mi manera. No era efusivo. Pero Raúl sonrió al leerla. Archivándola como trofeo. Un susto menor, un encargo retrasado por tormenta. Facturas acumuladas nos recordó la fragilidad. Lo resolvimos juntos. Noches de cálculos en la mesa. Besos robados entre números. Elena. Ahora curadora en una galería barcelonesa. Nos envió un cuadro, dos figuras entrelazadas contra un mar tormentoso. Titulado, Verdades ahogadas. Lo colgó sobre la chimenea. Recordatorio de batallas ganadas. Navidad fue un festín, pavo asado. Villancicos tocados en guitarra por Raúl.
Sofía recitando poemas. Brindamos por ausentes y presentes. El fuego crepitando como risas. Con la primavera. Plantamos más, un olivo en el jardín. Símbolo de raíces profundas. Sofía lo regó. Prediciendo frutos para siempre. Mirando el mar desde el porche. Con Raúl a mi lado. Su cabeza en mi hombro. Reflexiono, fui a confrontar un amante. Armado de rabia. Y encontré mi verdad. El amor no es posesión. Sino liberación. ¿Valió el dolor? Sí. Porque en las grietas crece la luz. Y así. En palma eterna. Navegamos, no perfectos. Pero enteros. El viento susurra secretos al mar. Y nosotros. Por fin. Los decimos en voz alta. ¿Qué es la vida sin verdades dichas? Un mueble bonito. Pero hueco. El nuestro. Lleno,